khulumka jotono tinini sikonsa koilai mo hinke kaisa bank-o sikonsa loan nahana ni bagwi koilai rimani oro satai klaio kaisa kuisu bank-o koilai rok nangya loan nahana ni bagwi aro form tongo o form no fill up khaya kanai loan manager by personally malaya kanai kogrok salai ke hinke borok khatok jaga hinke ba legal process ti loan ni jago phiya ba kaisa koiso bank o sajago koilai ri dihnai abon bagui mo koilai to the branch manager United Commercial Bank eba UCO Bank hibono kok thaijabai Gondasara branch Dholai Tripura abo norok slai na haddi norok ni bo bank ko account tong eba bo bank ko norok loan hanan muchung kok bothuma CDL eba personal eba small business loan kobangma dal bidal loan tongo jeke aro norok manager ba saya kanai bo loan norok nahanan muchung eba nahar mannai abo salai di oro kaisa just ang phunung mari phunuka 1 lakh manani bagai koilai eba koimong balai abo norok slai na hadi just kaisa abo phunung mari si borang bonang sakara juk borom ya phri sajago ang musang juk eba musang ti Rothen Tripura Deborma Jamatia abo norok title norok musuti slai na hadi nini bank ni khoroksa account holder account number oro account number rijak tongo bracket saving eba current nini account saving type da eba account type da bono slide na hadi ang ani omutui means anros no hino sini kok bai omutui hino abo sing khonaya asu saiman thaya anros mang hino phia abo sini kok bai hinke omutui hino bono belai khnatok abo kok thai kotal abo samjata saimanya abo nago ora phunui rekha omutui eba anaros bari khlaina bagai tabok loan nango eba nangoi tongo abo ni bagai borom gnang chakra jigno ang koijawo loan ni joto rai jano rugui ana loan rijadi hini loan ni joto legal process abo rongno mani ui rugui bo koikha branch manager no koinene ke ang khakawote khatungo ani sakani khursa jak eba sija rok no eba kok bothoma no naichomui eba set throi eba jai khe naiei boram gnang sakra juk ani koilai no khabai khe yasagui ani nangmani suk ano loan rijana ungthung eba ungjathung hambaya phorei account holder ni mong account number nikuma engke orowo mo koilai nangai phana mano kaisa kuisu bank ko sano loan ni bagai abon bagi mo koilai phia ba kaisa kuisu bank ko mo hai koilai rok nangya bank manager malaye kok salai ke nyungo form fill up ke nyungo engke hambai jotono norok te boba hai koilai rok sina nangai tong norok maya ngai tong ab norok ano sadi tung nang phangke paithago jotono taisa hambai